الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. ХӀара къамел хӀинца кеста вай хила безаш болу харжамаш хьокъехь яздо вай хӀара. Оцу харжамашах лаьцна Ӏаламат чӀогӀа дукха хеттарш дина оцу тӀаьхьалера шина-кхаа кӀиран чохь. Цигахь дакъалацар хьукам, цуьнан сацам хӀун бу шарӀехь, мегаш дуй и, хьарам ду и, хьанал ду и, важиб ду иза, тӀедоьжна ду вайна иза. Цхьаболчара цигахь дакъалаца мегаш дац ма боху вукхара, хьарам ду боху вукхара иза, керстанал ду боху. Цхьаболчара дакъалацахь а, и бюллетень, и кхаж тасар, и бюллетень догӀа а дина иштта таса беза боху дона иштта. Цу гонах Ӏаламат чӀогӀа дукха хаттарш дина вайга. ТӀаккха и харжамаш мосазза хила карладолуш хаттар ду иза, цундуьхьа дона цуьнан хьукам билгалдоккхуш яздо вай хӀара къамел. ТӀаккха цу хьокъехь дина долуш долу хаттарна делла долу жоп ду вай кхузахь дуьйцуш дерг, Мухьаммад Салихь аль-Мунаджид, хьафизахуллахӀ, АллахӀ Ӏалаш войла иза. Цуьнан сайт тӀехь дона делла жоп ду иза. Цу тӀехь 111-гӀа, 858-гӀа хаттар, жоп эцу бухахь карор ю, Ӏарбех йолуш йолу текст езаш цхьаъ велахь дона. 111, 898. Цигахь дона долуш ду и хаттар, и жоп. ТӀаккха и хаттар бусалба стагана, керста нехан махкахь, бусалба боцучу махкахь вехаш волу, цу махкахь, оцу ша вехаш волчу махкахь хуьлуш болчу харжамашкахь дакъалаца мегий цунна, цуьнан хьукам хӀун ду аьлла дина хаттар ду иза. Цуьнан жоьпехь баха шайхас, АллахӀ Ӏалаш войла иза. Цо баха, хӀинца арабский текст дона еша ца йоьшу, суна цо къамел дукха дахдо дера. Шена лууш верг, хьажа лууш верг эца, ас билгалъяьккхина йолчу лоьмарца юхаверзор ву иза оцу тексте. ТӀаккха цо цигахь баха, иза и хаттар, иза бусалба нахана зе, пайда бустуш йолу, и тема оцу юкъе догӀуш хаттар ду иза. ТӀаккха царна хила йиш йолуш болу, я хилар, я сатуьйсуш болуш болу пайданаш, маслахьаташ, я цу юкъехь цара дакъалацар дона, царна хила йиш йолуш долу, хила кхерам болуш долу зенаш дона, иштта уьш дустуш, и пайданаш а, зенаш а дустуш долу, йолу и тема дона, цуьнга хьаьжжина ду цуьнан жоп. Нагахь санна дона цунах хилар я сатуьйсуш болу, я хила йиш йолуш болу пайда алсам белахь, цу юкъахь дакъалаца мегаш ду, нагахь санна цунах хила йиш йолу я хила кхерам болуш болу кхерам иза алсам белахь, дона, тӀаккха иза мегаш дац. Цу тӀе доьгӀна баха цо дона, цуьнан хьукма, цуьнан сацам, шарӀехь болуш болу цуьнан сацам, иза и кхаж тосуш болу махке хьаьжжина, оцу кхаж тасарехь, оцу харжамашкахь дакъалоцучу тобанашка хьаьжжина, эцу тобанаш юкъахь болуш болчу нахе хьаьжжина хир ду иза. ТӀаккха цо цигахь ссылка ло Маккахь 2007-чу шарахь хилла болуш болу гулам, Ӏеламнехан гулам, цара и хаттар дийцаре а диллина цигахь, хьовса а хьовсина, дерриге оцу бусалба нехан хьал, церан хьелаш дона, хӀокху Европехь, кхин йолчу меттигашкахь а дона Ӏаш болу бусалба нехан хьелашка хьовса а хьовсина, цунах дона таллам бина, и дийцаре а диллина, цуьнан зенаш, пайданаш дона, уьш терзан тӀе а бехкина, уьш буста а буьстина, цара цигахь бина болуш болу сацам хьалхарниг, бусалба стаг дакъалацар харжамашкахь керста нах цӀанний, керста нехан махкахь, хӀинца аса буквально дӀайоьшу шуна текст дона, Ӏарбех елла йолу текст, ас ма-аллара ца йоьшу вай, цо къамел дахдо дера. Иза дона бусалба нехан шарӀ, сиясат хаттар ду иза. ТӀаккха цигахь хуьлуш болуш болу сацам иза царна пайдана, зе хьаьжжина дона иштта хуьлуш бу и сацам баха цара. ТӀаккха цундела цу хьокъехь луш йолуш йолу фатва, цу хьокъехь луш долуш долу жоп хийцалуш хила йиш йолуш ду иза, заманашка хьаьжжина, меттигашка хьаьжжина, хьелашка хьаьжжина. ТӀаккха цундела цхьана догӀучунна дагадаа ца деза, хӀан дона, тахана цхьана тайпана хилла, кхана кхечу тайпана муха хуьлу иза дона. Иштта хуьлуш ду бусалба динехь дона, шарӀехь долуш долуш долу хӀума, дуккха хӀума лаьтташ долчу хьоле хьаьжжина, Хене хьаьжжина, дона, иштта метте хьаьжжина, дона, цуьнан хьукма шарӀехь хуьйцалуш хуьлуш ду. Цундуьхьа хӀара царах ду, дона, бусалба нехан хьоле хьаьжжина, уьш болчу метте хьаьжжина, уьш бехачу замане хьаьжжина, дона, хийцалуш хила йиш йолуш ду иза бах цара. ШолгӀаниг, мегаш ду бусалба стагана эцу махкахь Ӏаш вехаш волу, цигахь дакъалацар, нагахь санна цунах бусалба нахана пайда хир бу аьлла, дукхах йолуш йолу ойла цу тӀе тойуш иза велахь. Эцу харжамашкахь дакъалацар ву, оцу харжамаш тӀехь цхьа лар юьту аьлла хеташ и велахь, тӀаккха цуьнан пайда бусалба нахана юхабоьрзуш, церан оцу бусалба нехан жамаӀате юхабоьрзуш и пайда белахь, дона, цигахь дакъалаца мегаш ду цунна. КхозлагӀниг, и пайда хир бу аьлла, дукхах йолу ойла оцу тӀе тойуш хила везаш ву иза, дона. ТӀаккха и санна долуш долу эцу хьелашкахь, дона, и хӀуманаш кхочуш цигахь хуьлуш делахь цигахь, дона, царна юкъахь, дона, оцу харжамашкахь дакъалацар магадо цара бусалба нахана. ТӀаккха ахь кхоьссош верг, нагахь санна иза бусалба стаг волуш, бусалба нахана ша пайда бийр бу бохуш, шен цхьа цу хьокъехь шен охьайиллина цхьа программа а йолуш и велахь, иза гуттар а диканиг ду, амма цигахь бехкам бац, условие яц иза бусалба хилар. Иза бусалба вацахь а, бусалба нехан кхузахь, дона, вай долуш долу бакъонаш ю, декхарш ду, дона, церан шайн бакъонаш цаьрга дӀаяла а еза уьш, паргӀат хила а беза, дона, хӀокху махкахь, хӀокху мехкан низам лардеш уьш бехаш белахь, дона, церан, дона, вай йолуш йолу бакъонаш хила еза, уьш паргӀат хила беза бохуш и стаг велахь, дона, я и тоба, парти елахь, дона, иштта шайн программа йолуш уьш белахь, дона, царна кхаж тасар мегаш ду-кх, дона, вай ма-аллара, дона, условиех дац иза бусалба хилар. Нагахь санна иза бусалба а волуш, иштта цуьнан программа елахь, иза гуттар диканиг ду. Амма, дона, иза бусалба а вацахь а, дона, хьалха ма-аллара, дона, иштта программа йолуш, ша къаьстина цхьаъ велахь, я, дона, цхьа тоба елахь, парти елахь, дона, царна кхаж таса мегар ду, иншааллахӀ. ТӀаккха кхечу жоьпехь, иза оцу сайта тӀера хьаэцна долу жоп ду иза, 3062-гӀа хаттар жоп. Цигахь шайхас, Ӏеламнаха билгалбоккхуш волу ши бехкам билгалбоккху цо цигахь. Эцу кхаж тасарехь, и кхаж таса мегаш ду, нагахь санна бусалба наха оцу кхаж тасарца оцу харжамашкахь юьтуш цхьа лар елахь, цхьаъ. ШолгӀаниг, эцу бусалба нехан дахарх и хӀума хьакхалуш делахь, шиъ. И ши хӀума кхочуш делахь, мегаш ду бах цо иза. Лар йитар, дона, влияние ю-кх иза, дона, ахьа тахана цу юкъахь дакъалацар ву, цу хӀуманна цхьана агӀо тӀехь лар юьтуш елахь, цо влиять деш делахь, дона. ТӀаккха а мегаш ду иза, шолгӀаниг, бусалба нехан дахарх хьакхалуш хӀума хила а деза иза. ТӀаккха тахана вайгахь лаьтташ долуш долу вай хьоле хьаьжча, кхузахь тосуш болуш болу харжамаш, цара эцу харжамашкахь хьалха яьлла йолуш йолу тоба кхана хӀокху меттигахь бехаш болчу бусалба нахана а, кхин болчу нахана тӀехь санна, цхьа низам хӀоттор долуш долу Ӏедал ду иза. ТӀаккха оцу Ӏедале кхочушверг бусалба нахана, бусалба нахаца ша тарлур а ву, церан бакъонаш ю, цаьрга уьш дӀаяла а еза, уьш паргӀат хила а беза, шайн бакъонаш цаьрга дӀаяла а еза, бохуш верг ишттаниг, царна юкъахь ишттаниг велахь, бусалба наха, дона, кхузахь, дона, сов дукха маьждигаш дехкина, уьш, дона, дукха хьуьжарш ехкина цара, дона. Нах, дона, дине берзуш бу дуккха, и хӀума сацдан а деза, дона, вай иштта оцу низамца дехаш, ехаш пачхьалкх а яц, я вай, дона, и дин долуш нах дац бохуш, иштта тобанаш ю царна юкъахь. Ишттаниг, дона, и хьалха ца валийтар, иза коьрте ца ваийтар, дона, цунна кхаж ца балийтар, дона, иза цхьанний адамийн, дона, цхьа шеко хила йиш йоцуш, бусалба нахана, дона, цхьа кхетаме хила дезаш хӀума ду-кх иза, дона. Цундуьхьа, дона, царах, дона, гӀоле верг, вайца тарлун верг, дона, вай кхузахь вайна ма хаьара. Маьждигаш ду бусалба нехан, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза, уггаре хьалха, дона, АллахӀана хастам беш ду вай, тӀаккха дуккха хьуьжарш ю, дона. ТӀаккха и маьждигаш латтадеш болу, и хьуьжарш латтадеш болчу нахана, царна къаьстина, царна хаьа, дона, оцу Ӏедалш санна, дона, юкъаметтиг лелаеш, цаьрца санна цхьа болх беш, латто езаш ю и меттигаш. кхуза схьа а баьхкина Ӏаш болуш болу бусалба нах, хӀокху пачхьалкхех дӀа а къаьстина, кхузахь бехаш болуш, кхарах дӀа а къаьстина, шаьш дона цхьа маьждигаш дехкина, хӀокху пачхьалкхи чохь пачхьалкх йиллина Ӏаш бац бусалба нах. Кхарна юккъехь Ӏаш ду вай дона. ТӀаккха вай дахар а дона, кху юккъехь, хӀокху нахаца дона, кхарна тӀехь лаьтташ долу низам вайна тӀехь лаьтташ долуш иштта ду-кх дона. Балхахь волчунна, некъахь волчунна, ишколехь доьшуш волчунна, муьлххачунна а дона, кхузахь вехаш волчунна тӀехь лелаш долу, вайн массарна тӀехь лелаш долу низам, цхьа низам ду иза. ТӀаккха и низам, оцу низаме богӀуш болуш болу нах, я тоба, иза дона бусалба нахаца тарлур йолуш тоба елахь, я гӀоьртина ю иза тоба делахь, кхин йолуш йолу тобанаш санна луьра яц-кх иза дона. ТӀаккха иштта хьал и делахь дона, тӀаккха а дона таса беза ишттачунна кхаж дона. ХӀунда дона и жима зуламца доккханиг дӀататтар дона. أخف الضررين олу цунах дона. Шина зенах кӀезиг дерг долуш долу харжар или жимачуьнца доккханиг дӀататтар дона. Иштта дона шарӀехь вайна ма-хаъара долуш долу хӀуманаш ду уьш. Цундуьхьа дона, тӀаккха хӀара ю аьлла цхьа къаьстина цхьа тоба билгалъяьлла дона, царна хӀокхарна кхаж таса аьлла дона, цхьанне агитаци еш, деш къамел дацара дона суна царах цу хьокъехь. ХӀокху сохьта билгал хӀумма а дац, хӀара ву, хӀара вара, хӀара вац дона. Хьанна таса ца безам хӀокху меттигехь Ӏаш болчу нахана массарна билгал ду моьттуш ву со иза дона. ТӀаккха амма хьанна таса беза иза дона, хӀоранна дона ша волчу меттигехь, маьждигехь, Ӏедалшна цхьа юкъаметтиг лелош болчу наха, царах дагаваьлла, хаьттина дуй, царах гӀоле мила ву, хӀун ду, мила ду, хатта а хаьттина дона. Бусалба нахаца тарлуш верг, бусалба нахана пайда бан гӀерташ верг, я бусалба нахана хила йиш йолуш долу зе кӀезгдан гӀерташ верг дона, иза цунна кхаж тасар маслахьате ду, хьовха дона, вайна тӀехь важиб ду дона ишттаниг хьалавалийтар, цунна кхаж тасар. ТӀаккха вайна ма-хаъара, бусалба наха цу юкъахь дакъа лацаро дона, цу тӀехь юьтуш лар ю дона, хӀокху меттигашкахь. И дакъа лацара дона, цуьнан пайда бусалба нахе дона, цхьана шеко йоцуш юхабоьрзуш бу иза. ТӀаккха хӀокху жоьпе чаккхенгахь аса шолгӀа билгалдина долуш долу 3062 хаттар жоп. Эцу меттигехь чаккхенгахь боху шайхас, хьафизахуллах, АллахӀ Ӏалашвойла иза, аьтто бац я хила йиш яц цхьанний и кхаж тасар магадеш болчу нахах дона, цуьнан гӀо-ойла хилла, я цо иза, и керстанал магадеш, я и керстанал дезаш, я и чӀечӀагӀдеш, магадеш ду иза аьлла ойла хила йиш яц, я хила езаш а яц бусалба нехан боху цо. ТӀаккха иза церан керстанал толадан, я церан керстаналан мукӀарло деш, я иза тӀечӀагӀдеш дона, я цунна реза хилла луш яц дона, магош дац и кхаж тасар. И кхаж тасар хӀунда магадо? Бусалба нахана, хӀокху меттигехь бехаш болуш болу, эзар-эзарнашкахь бехаш бусалба нах бу кхузахь. ТӀаккха цхьана цхьа шеко йоцуш цаьрга оцу харжамашех цуьнан лар царна тӀехь лелаш ю. ТӀаккха цигахь хилахь и пайда цаьрга юхабоьрзуш бу. ТӀаккха бусалба нехан дона маьждигаш хилар, бахана ламаз дан меттиг хилар, тӀаккха хьуьжарш хилар, бераш дона Къуръан Ӏамадан, жимачунна, воккхачунна Къуръан Ӏамадан, вуьшта дахарехь долуш долу низамаш дона, бусалба нахана дона, уьш атта хилар, дерриге а хӀуманаш дона, бусалба наха тӀехь лелаш дона, царна пайдехь долуш долу хӀуманаш ду уьш хӀокху меттигехь, вайна вай дахарехь, хӀокху меттигехь лаьтташ долу низамо вайна тӀехь юьтуш йолу лар вайна массарна билгал ю иза дона тӀаккха. Цундуьхьа дона, и кхаж таса мегаш ду бохуш долу хӀума, иза оцу юкъахь йолуш йолчу тобанашший, цаьргахь делахь дона, цхьа керстаналлин я цаьргахь йолуш йолу цхьана хьарамонна, цунна мукӀарло дина, и цунна реза хилла, я и тӀечӀагӀдеш луш яц и бакъо дона. И бакъо дона бусалба нахана цунах пайда хиларе сатуьйсуш, цаьрга цуьнан пайда юхабоьрзуш болу дера. Иштта елла ю и бакъо дона. Цундуьхьа дона иштта и хӀума билгалдеш яздо вай хӀара къамел дона, Ӏаламат чӀогӀа дукха хилла вайга хаттарш дара, тӀаккха хӀора и харжамаш массо а хила карладолуш ду и хаттар. Сийлахь волчу АллахӀа и хуьлуш болуш болу харжамаш бусалба нахана, бусалба динна пайдехь болуш, цаьрга цуьнан пайда юха а боьрзуш, уьш шайн динехь паргӀат болуш, вай кегийрхой динехь кхиабан, цу тӀехь вай аьтто а беш, дона иштта вайна беркате бойла и харжамаш тхуна сийлахь волчу АллахӀа. ТӀаккха массаьрга доккха салам маршалла ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.